Tu tas li ne, muab kho pav tso yuav ua zaub. Cas ob peb hnub no kuv pom pom zaub tso YouTube tawm nas tawm ntau thaj nas cas tsis pom Hnub Ci tso nkoj tso nas tawm li ne. Hnub Ci ua dab tsi ne? Kuv mus pem zaub kuv pais hais seb. Zaub puas nyob pem tsev, pais pem Hnub Ci, Hnub Ci ua dab tsi tso. Cas tsis pom Hnub Ci tso nas tawm li, yog Hnub Ci ua cas lawm? Zaub puas nyob tsev ne? Pais hais zaub pais seb Hnub Ci ua dab tsi cas tsis pom Hnub Ci tawm li ne. Pais seb zaub puas nyob. Zaub koj nyob los? Nyob tso, koj tuaj los tiag. Es kuv tuaj yaum koj wb mus pem Hnub Ci seb cas tsis pom Hnub Ci tawm qhov twg li, tsis pom tso nas li thiab, wb saib cas nws muaj mob na. Yog thiab mas ntu no tsis pom Hnub Ci li thiab. Hnub Ci li. Heev nkaus kawg li, ob hnub no los los nag na. Hnub Ci puas nyob ne yom? Nkaus qhov rooj qhib me. Ub, qhov rooj qhib me ne, tej zaum nyaj nyob pom. Hnub Ci, koj puas nyob tsev os? Teb na zaub. Nkag kiag mus saib xwb. Tsis caiv os. Tsis caiv. Hnub Ci mob, Hnub Ci pw ntawd na. Tsis yog mus xauj xauj tas yog los kiag thiab zaub. Tuaj. Hnub Ci, koj mob qhov twg? Koj mob qhov twg koj pw tib pob koj na. Hnub Ci, koj mob qhov twg koj pw na? Ub, tsis mob qhov twg os, kiag thiab zaub. Twb yog es qw zog hais tias rau siab ua YouTube los YouTube tsis nce, mob hlwb es zoo nkaus yuav mob xwb. Los, es pom koj tso nas tawm li es wb tuaj saib koj na has. Ub, phooj ywg zoo no es kav tsij tuaj saib kuv, kuv quaj zog kuv thiaj tuaj tsis laib ntawm neb thiab na. Siab tshaj plaws li os, kuv txoj sia tsis tus xwb, kuv tus YouTube tsis nce. Li mas Hnub Ci wb los ib yam thiab es no cas nkaus koj ntxoov ntxoo na. Ub, YouTube tsis nce ces txoj sia yog wb zus xwb. Los, neb tuaj ces zoo, kuv tsis muaj zog li, yog neb tuaj ces peb mus khawb qhov tshuaj kuv ib chim tso qaib noj thiab, kuv nyob kom dhau xyoo no, kuv nyuaj siab YouTube tsis nce thiab tsis tas li ntawd los ib tug hlub nyob qhov twg los tsis muaj, ib tug phooj ywg los tsis muaj, muaj kiag neb los neb mus ua ua nas ces neb tsis tuaj saib kuv ces kuv ntxhov siab thiab ces YouTube mas tsis tias nce nqis nqis. Laiv 40 leej los nqis tas tshuav 20 leej xwb, kuv chim heev kuv thiaj li ua YouTube tsis nce nyuaj siab, tseem khawb tshuaj tso qaib noj thiab no. Tsis, tso qaib noj tas ces zoo nkaus yus txoj sia loj zog ces mam li rov qab mus ua YouTube seb puas nce os. Es kiag zaub neb tuaj ces phooj ywg zoo mus no es kuv tsis muaj zog li thiab ces peb pais khawb qhov tshuaj los tso qaib ib chim tso qaib kuv noj es kom kuv muaj zog. Txawm tias kuv niag YouTube nce ib qeeb los kom kuv txoj sia thiaj loj zog es thiaj li muaj zog. Tuaj ntawd mas, ces peb mus khawb khawb qhov rau wb thiab. Hnub Ci, koj kom lawv tuaj no koj khawb tshuaj deb no los? Ua deb deb os. Yog deb deb sab sab tsis muaj zog li os. Zoo no ces kev npua thiab muaj hiab dhau thiab os. Khawb tshuaj coj mus tso qaib noj seb puas muaj zog me ntsis. Cas qaug zog luaj li, coj mus tso qaib noj kom muaj zog yuav ua kuv tus YouTube kom seb puas muaj twg tiv tas saib kuv, kuv tus YouTube puas nce. Nyob ib leeg xwb es tsis muaj niam muaj txiv thiab ua nam los tsis muaj neeg saib li ces kho siab rau. Tawv li. Yog tso khawv tso no ntxiv tso. Tso no, tso tshuaj kuv khawb no. Thaum ub kuv tus niam laus mus fiv lawv qhia kuv tus niam laus na, tsob tshuaj no zoo heev li na, coj mus tsaws qaib noj zoo ntau yam na. Kuv ob tug phooj ywg peb tuaj khawb tsob tshuaj no rau kuv tsaws qaib noj, cas peb hnub no kuv tsis muaj zog thiab kuv nyuaj siab es kuv ob tug phooj ywg tuaj nrhiav kuv. Ua li no ces sawv tsis tau los nrog lawv ua nam thiab kuv tus YouTube los nqis zuj zus lawm, tsis muaj neeg tiv tas kuv li lawm ces yog ua nam daim twg los kuv tsis muaj phooj ywg coob tiv tas kuv li thiab ces ob peb hnub no qaug qaug zog ces tsis ua nam ces YouTube nqis tag li ces khawb tsob tshuaj no coj mus tsaws qaib noj kom muaj zog es kuv yuav rau siab ua kuv tus YouTube seb puas loj hlob na. Cov phooj ywg pab tiv tas kuv tus YouTube, txhawb nqa ib tug ntsuag no li kuv no, kuv yog ntxhais ntsuag nyob pem toj siab xwb os. Ib chim peb tuaj khawb tshuaj ces kev no. Kiag koj ua tshuaj kuv noj. Pais khawb tshuaj los ces tsaws qaib noj nawb, muaj npau os. Tsaws qaib noj, muab tshuaj coj los tsaws tus qaib no noj kom zoo, kom qab los noj mov thiab kom muaj zog nawb. Kuv lam raug nphaws no tab sis kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv tau lub neej txom txom nyem thiab tau txiv haus tshuaj ua rau kuv quaj quaj, kuv qhov muag tsis pom kev ob peb zaug, ua rau kuv nyuaj nyuaj siab mob mob hauv siab thiab tu tu siab rau kuv lub neej li os ib tsoom phooj ywg. Nyuaj nyuaj siab yus quaj quaj tag, ua rau yus qhov muag tsis pom kev los yus rov qab nrhiav tshuaj rau yus noj xwb, yus thiaj li zoo nawb. Yus tsis hlub yus tus kheej ces tsis muaj leej twg hlub yus li os. Kuv tseem tab tom hau qaib na. Ua laj qaib tsaws tshuaj siav na, kuv tseem noj, tshuaj siav kuv tseem noj na. Qab kawg li.